Шулай итеп, яңа йыр көтәм. Нишләп йөрисең монда? Дуслашырга булдыңмы Данирың белән? Бергә булһаҡ, беҙ хәбәр һатыуҙан бушамайбыҙ бит. Ышанырға кәрәк. Һәм инде бирешмәҫкә. Бирешмә, эй, бирешмә. Бирешмә. Бирешмә, эй, бирешмә. Кәйсәр. Кәйсәр. Данир. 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 Мине Гөлгенә саҡырҙы. Бар, көттөртмә ҡыҙыңды. Гөлгенә? Ҡасан? Әле генә ашыҡма, өлгөрә. Киттек. Данир, уян әле. Минең үҙемдең ҡыҙым бар. Хәйҙәр, юлда аңлатырмын, киттек. Ҡайҙа китеп барабыҙ? Бер аҙ барһаҡ һәйбәт була. Һуңыраҡ әйтәм, синең дә. Нишләп йөрөйһөң бында? Мине күҙәтәһеңме? Кем ебәрҙе? Мин Телефоныңды бир. Мин тауыш ишеттем дә, шуға килдем. Гөлгенә, Телефоныңды бир. Һин мине полицияға атырға булдың. Юҡ. Хатлы. Юҡ. Хыянатсы. Мин видеоны йыям да, һин бына тая. Бер кем дә бер нимә лә белергә тейеш түгел. Аңланың? Юҡ. Күпме яфаларға була. Юҡ, ебәр мине. Һин, һинең урының төрмәлә. Йыртҡыс! Йыртҡыс, йыртҡыс тием. Мин һине, мин телефоныңды бир. Юҡ, бир мине. Запись ҡалдымы? Бында телефон. Бына һаман төшөрә. Үлмәгән. Тотош төшөргән. Алло, полиция? Алло? Сәләм, Гөлсәр, беҙ ишеттек. Унда һеҙҙең әллә нимәләр булып бөткән. Данирҙың атаһына атҡан енәйәтсене тотҡанһығыҙ икән. Бер нәмә лә аңламайбыҙ. Һуң, хәлдәрең нисек? Тыныс. Тып-тыныс. Йылға буйында тыныс ҡына итеп ултырам. Ысынын әйткәндә, шул хәтлем ҡурҡыныс. Күҙ алдына килтереүе лә ауыр. Беҙҙең менән, Гөлгөнә менән әллә нәмә булып бөтөр ине. Һаман да ҡурҡыныс. Аңлайым хәлеңде. Һуң, енәйәтсене алып киттеләрме? Эйе. Ул. Беҙ иртән ҡуҙғалабыҙ. Шунан полицияға барабыҙ. Барыһын да һөйләп бирергә. Әле генә ҡуҙғалыр инек, тик кешеләр һораша, нимә булды, ни булды, нисек булды. Полиция бер нәмә лә һөйләргә ҡушманы. Мурат, һин Величко менән күптән дуҫмы? Ул минең әсәйемдең әхирәте, шуға мине ҡарай йөрөтә. Ә ни һорайың? Юҡ, былай ғына. Ярай, хуш. Хәйҙәр, яра, мин бирешмәгә ҡайтам. Һәм танбарҙа ҡатнашам. Тик больницаны ташламайым. Медуниверситетҡа керәмен. Аңламайым, Данир, нишләп шул больницаңа йәбешеп ятаһыңдыр? Һинең ярҙамың менән берәй кем аяҡҡа баҫҡанды күреү ул шул тиклем рәхәт. Кемдеңдер һаулығы, хатта ғүмере һинең ҡулыңда икәнде тойоу ул белмәйем нисек аңлатырға. Был ғүмерҙә һин кемгәлер кәрәк тип уйлайһың һәм бәхетте аңлайһың. Бөрйән районы Шүлгәнташ ҡурсаулығында тәфтишселәр енәйәтте асыу буйынса эшен дауам итә. Алдағы сығарылыштарҙа хәбәр итеүебеҙсә, ҡиммәтле коллекцион тарпан гитараһын законлы ҡулға төшөрөргә маташалар. Енәйәтте республикала танылыу яулаған бирешмә төркөмө туҡтата. Төркем солисты Данир Ғимәдиев әйтеүенсә, тарпан гитараһы музыка ҡоралы ғына түгел, ә И Хоҙайым. ҡәҙерле мираҫ та. Ҡараҡ Һаҡлап шулай ҡына уҡ йөрөт инде гитара балаларҙы. хужаһына атыуҙа ла ғәйепләнә. Тәфтиш эше дауам итә. Шәрипов Әбүзәр. Нимә әйтәһең? Мин уны үлтерергә теләмәгәйнем. Миңә аҡса ғына кәрәк ине. Өйләнергә тигәйнем. Бер ҡыҙҙы яраттым. Бер ҡыҙҙы? Гөлгенәне әйтәһеңме? Эйе. Шуға күрә уны үлтерәм тип ҡурҡыттыңмы? Хәсәновҡа атҡас, уны тотоп, бығаулап, бикләп ҡуйҙыңмы? Шул да булдымы яратыу? Яратҡан кешең менән шулай итәләрме? Хәсәновҡа атҡас, уны һалған дауаханаға барып, санитар булып урынлашҡанһың. Ни өсөн? Әллә уның менән эште бөтөрөп ҡуйыр өсөнмө? Эйе. Юҡ. Юҡ, миңә гитара ғына кәрәк ине. Миңә гитара ғына кәрәк ине. Йә, Зарина Емельяновна. Һеҙ Өфөлә билдәле? Өфөлә һәм унан ситтә. Һәм унан ситтә билдәле педагог. Енәйәтте асыуҙа ярҙам итерһегеҙ тип ышанам. Зарина Емельяновна, күреп торам, күп нәмә беләһегеҙ. Барыһын да һөйләп бирегеҙ. Күңелегеҙҙе бушатығыҙ. Минең күңелдәшегеҙ булмаһын. Яҡшы. Тик миңә башта Данирға шылтыратырға кәрәк. Хасановтың улына. Шылтыратығыҙ. Алло? Һаумы, Данир. Был Зарина Емельяновна. Зарина Емельяновна, һаумыһығыҙ? Һеҙ әле Шүлгән таштамы? Эйе, һеҙ ҙә беләһегеҙме ни? Беләм. Беҙҙең арттан автобус иртән килә, ә йәнәтсене, Әбүзәрҙе, минең менән эшләгән егетте полиция иртән алып китте. Данир, мин полицияла. Юҡ, юҡ, аҙаҡ аңлатырмын. Һеҙ гитараны тапманығыҙ, эйе бит? Тапманыҡ. Гөлгенә гитара тураһында аҙаҡ ҡына Әбүзәрҙе бәйләп алғас ҡына әйтте. Былай булып бөтөр тип уйламағайным. Ниндәй гитара һуң ул? Минең атайымды ике тапҡыр аталар шуның өсөн. Бик ҡиммәтле әйбер. Хаҡы менән дә, атайың өсөн дә. Ул һинең оло ҡартатайыңдан, бөйөк музыканттан ҡалған уйын ҡоралы. Минең оло ҡартатайымдан? Эйе, атайың ҡушыуы буйынса мин уны йәшереп торҙом. Ә хәҙер һин уны алып ҡайтырға тейешһең. Ишетәһеңме? координаттарын яҙып ала алаһыңмы? Әйе, алам хәҙер. Әйҙәгеҙ. Яҙ. 53 02 40 яҙҙыңмы? Һәм 57 03 50. Булды. Шунда йәшерелгән. Данир, мин һиңә ышанам. Һаҡ бул. Иҫән-һау ғына гитараны алып ҡайт. Рәхмәт, Зарина Емельяновна. Ул беҙҙе ташлап китә донъянан. Ә мин бер нәмә лә эшләй алмайым. Юҡ, әсәй, атай тере. Ул беҙҙең менән. Мин уны теге донъяға ебәрмәйәсәкмен. Ул миңә кәрәк. Данир ағайыма ла кәрәк. Ныҡ кәрәк. Әсәй, һин Данир ағай менән һөйләшмәнеңме? Юҡ, юҡ әлегә. Уның былай ҙа эше күп. Данир батыр. Атайығыҙ шәбәйгәс, уның батырлығына ғорурланасаҡ. Эйе, Данир ағай ысын батыр. Һәм бирешмәләр бөтәһе лә батыр. Һәм матур. Баштан һөйләп бирһә, әсә, Зарина Емельяновна. Ғәйепләнеүсе түгел, шаһит булараҡ. Шунан һеҙ мине ебәрәһегеҙме? Һөйләп бөткәс тә ебәрәм. Ярай. Хәсәновҡа беренсе тапҡыр атҡан көндө гитара уның менән түгел ине. Инструментты ул миңә килтерергә ҡушты. Һатып алыусы минең хаҡта белә ине. Һатып алыусы күптән түгел донъя ҡуйған билдәле коллекционер Сейко ине. Тик мин шикләндем, ҡурҡтым да, шуға гитараны студенты Моратта ҡалдырып торҙом. Мин шылтыратҡас, Морат йә гитараны алып килергә, йә уны мин әйткән урынға барып күмергә тейеш ине. Тик Морат һандарҙы бутаған һәм инструмент Шүлгән ташҡа барып еткән. Бер яҡтан дөрөҫ тә. Гитараның исеме Тарпан, ҡырағай ат. Шүлгән таш мәмерйәһендәге һүрәттәр кеүек. Знак. Коллекционер Салауатҡа юлға сыҡтым тип шылтыратҡан, ул миңә хәбәр итте һәм үҙе һөйләшкән урынға юлланды. Мин дә килеп еттем, Салауат мине күрҙе. Ләкин мин һөйләшкәнсә ситтәрәк торорға тейеш инем. Шул ваҡыт бер ир шәүләһе күренде һәм Салауатҡа атты. Мин тороп йүгерҙем. Өйөм яҡын ғына. Лифтта Моратҡа шылтыраттым, гитараны мин әйткән урынға күмергә ҡуштым. Ни өсөн полицияға хәбәр итмәнегеҙ? Белмәйем. Ҡурҡтым. Енәйәтсенең планы ябай ғына булды. Салауатты үлтерергә һәм гитараны тартып алырға, ә мине енәйәттә ғәйепләргә. Мин башта коллекционер кешеләренән шикләндем. Ләкин улар булып сыҡманы. Улар Һөйләшкән урынға һуңғараҡ килгәндәр, аҙаҡ миңә шылтыраттылар. Көтөргә һәм кәрәк булһа тағы ла ҡиммәтрәккә һатып алырға әҙер булыуҙарын әйттеләр. Мине ғәйепләргә тигән планы килеп сыҡты енәйәтсенең. Салават та минән шикләнде. Ул ваҡытта миңә бер кем дә ышанмаҫ ине. Шуға күрә енәйәтсене үҙем табырға булдым. Ҡыйыу ҡатынһыҙ. Минең таяныр кешем юҡ. Үҙемә генә ышана алам. Күпме әйттем Салаватҡа. Гитара олатайыңдың мираҫы, уны һатырға ярамай тинем. Ләкин ул тыңламаны. Тик аҡса ғына кәрәк ине уға. Ул минең ғүмеремде хәүеф аҫтына ҡуйҙы. Артабан нисек булды? Салават коллекционер кешеләренән дә шикләнде. Коллекционер һәләк булды тигән хәбәрҙән һуң ғына әҙерәк тынысланды. Дауахананан сыҡҡас ул миңә шылтыратты. Һәм мин уға гитараның координаттарын әйттем. Ләкин был координаттар студенттарым һәм енәйәтсе ҡулына эләкте. Мин Моратҡа гитараны икенсе урынға күсереп күмергә ҡуштым. Һәм был турала Морат менән минән башҡа бер кем дә белмәй ине. Әле бына Данирға шылтыраттым, әйттем. Мин дә яҙып алдым ул һандарҙы. Салаватҡа икенсе тапҡыр атҡас, беҙ Морат менән бөтәһенән дә шикләндек. Һандарҙың нимә аңлатҡанын белер өсөн енәйәтсе миңә яҡынларға тейеш, тип уйланым. Һәм Гөлгөнә шик уятты. Уның ҡулындағы шрамдар һәм полиция килгәнсе Салаваттың фатирынан юҡ булыуы шикләндерҙе. Гөлгөнә енәйәтсегә сығарыр тип уйланым. Морат ҡыҙҙар егеттәр алдында һандар мәғәнәһе, географик координаттар тураһында һөйләне һәм уларҙы Шүлгәнташҡа походҡа саҡырҙы. Шүлгәнташҡа барғас, Морат шул урында камера ҡуйырға тейеш ине, ләкин Ләйлә, башһыҙ Ләйлә, көнләшеп уға йоҡо дарыуын эсергән. Ошо минең белгәндәрем. Ярар. Иртәгә Моратты бирешмәләрҙе саҡыртырмын. Улар ни тиерҙәр? Зарина Емельяновна, һау булып тороғоҙ. Һау булығыҙ. Ҡайтабыҙ, 2 сәғәттән полицияла осрашабыҙ. Юлны алмаштырабыҙ ҙа. Миндә адресы бар, һеҙгә ебәрермен. Ярай, һөйләштек. Һаумы, улым? Сәләм, әсәй. Ял нисек үтте? Шәп, ә һин нишләп эштә түгел? Отгул алдым. Һинең менән булайым дип, иркенләп һөйләшәйем дип. Хәйҙәр, беҙҙә ҡунаҡ бар. Хәйерле көн, Лиза апай. Һаумы, Хәйҙәр? Ҡайһылай үҫеп киткәнһең. Ҡойоп ҡуйған ир-егет прямо. Хәйҙәр, Лиза апай беҙгә былай ғына килмәгән. Беҙ әле генә уның менән һинең турала һөйләшеп ултырҙыҡ. Һин сентябрҙә экономистҡа уҡырға бараһың. Нимә? Нимә һөйләйһең тағы, әсәй? Хәйҙәр, беҙ хәл иттек. Мин хәл иттем. Һуң ваҡыт үтә бит, Хәйҙәр. Һиңә үҙ юлыңды һайларға кәрәк. Хәйҙәр, әсәйең дөрөҫ әйтә. Йырлап ҡына аҡса эшләп, ғаилә туйҙырып булмай. Ир-егеттең стабиль эш урыны, эш хаҡы булырға тейеш. Хәйҙәр, башың менән уйла, нормальный бер һөнәр һайла. Мин һинең әлеге сәнғәт юлын һайлауың менән килешмәйем. Атайың яңылыш ҡына ризалыҡ бирҙе, минән һорамайынса. Ә мин риза түгел. Атайың заманында үҙе шулай уҡ ҡыйыш сәнғәт юлынан саҡ китмәй ҡалды. Мин ҡотҡарып алып ҡалдым. Әсәй, мин башҡа һинең фекереңде тыңламаясаҡмын. Был минең юлым. Әсәй, һин гел минең өсөн хәл иттең. Мәктәптә кем менән дуҫлашырға, ниндәй кейем кейергә, ниндәй түңәрәккә йөрөргә, гел ҡыҫылдың, беләһеңме, белмәйһеңме, гел өйрәттең. Улай булмай, әсәй, минең үҙемдең башым бар. Әсәй, мин үҙ юлымды һайланым. Үҙ һөнәремде һайланым. Был минең яратҡан һөнәрем. Ярар, мин дуҫтарым көтә, йыйынырға кәрәк. Осрашыуға бик шатмын, Лиза апай. Хәйҙәр, Хәйҙәр! Хәйҙәр, мин һинең был сәнғәт юлыңды һайлауыңа риза түгелмен. Хәйҙәр, әсәй фатихаң алмайынса. Бына һуң тәрбиәлә балаларҙы. Хәле бер сама. Алға китеш юҡ. Доктор, артабан, артабан нисек булыр икән? Әйҙәгеҙ сығып һөйләшәйек. Бындай хәлдә булһа ла ишетеп тойоп ятыуы бар. Аңына килһә лә ул аяҡҡа баҫа алмаясаҡ. Ғүмер буйы инвалид креслоһында йөрөйәсәк. Үҙегеҙ беләһегеҙ, пуля умыртҡа бағанаһына тейгән. Аңлайым. Беҙгә иң мөһиме уның тере булыуы. Уны дауалау өсөн күп аҡса, бик күп аҡса кәрәк буласаҡ. Әлбиттә, әлбиттә аңлайым. Ой, минең батырым ҡайтҡан. Ишеттек Данир батырлығың тураһында, бөтәбеҙ ҙә ишеттек. Минең генә түгел, тотош бирешмәнең батырлығы. Шунан атай нисек? Шулай уҡ. Мин быны Зәңгәр күленән шифалы һыу алып ҡайттым. Шифалы? Эйе. Атайымдың битен уның менән һөртһәң, терелер тейҙәр. Әйҙә йыуып ҡарайыҡ. Әйҙә. Әсәй, әсәй, ҡара. Күрәм. Улым, доктор саҡыр. Доктор Сәлимов саҡыр. Кире ҡайтыуым менән. Хәйҙәр! Сәләм! Сәләм! Хәйҙәр! Әбәт, үҙең? Ғәфү ит. Алло. Һаумыһығыҙ! Беҙҙең клиникала бик шәп акция башланды. Һеҙгә операцияны 20 процент ташлама менән яһай алабыҙ. Бик отошло. Ҡасанға тиклем был акция? Аҙна аҙағына тиклем генә. 20 процент ташлама. Ҡайһы көнгә яғайым һеҙҙе? Мин һеҙгә шылтыратырмын, эшләтергә булһам. Яҡшы, көтәбеҙ. Шылтыратығыҙ. Ярай, рәхмәт, һау булығыҙ. Беләһеңме, мин Әбүзәрҙе элегерәк ҡайҙа осратҡайным? Әле иҫкә төштө. Һин уны күргәнең бармы ни? Ҡасан? Күптән. Гөлгенәнең егете тип танышҡанға тиклем үк. Һин дә күрҙең уны. Иҫләмәйем, ҡасан? Беҙ ошо юлдан училищенан ҡайтып барғанда, Величко менән беренсе тапҡыр осрашҡан көндә урамда гитарала уйнаған Моратты һәм башҡаларҙы осратҡайныҡ. Беҙ һинең менән ошо юлдан китеп барғанда ҡаршыбыҙға Хәсәнов осраны. Беҙ уны Хәсәнов икәнен белмәй инек һәм уның артынан Әбүзәр килә ине. Һин уға яңылыш төртөлдөң, хәтерләйһеңме? Эйе, Әбүзәр менән Хәсәнов ине. Һәм шул уҡ көндә больницала Данирҙың яратҡан пациенты хасил булды. Бөтөнләй иҫләмәйем. Тимәк, мин енәйәтсене төртөп киттем тип әйтәһең киләме әллә? Ҡорбанын баҫтырған енәйәтсене. Әллә, бәлки яңылышамдыр. Шунан һуң Хәсәнов гитарала уйнаған Мурат янына килеп, оҙаҡ ҡына тыңлап торҙо. Ә ул гитара беҙ бөгөн Шүлгәнташтан алып ҡайтҡан тарпанға ныҡ оҡшаған. Ул һүрәтен Мурат үҙем төшөрөп алғайным тигәйне инде. Белмәйем. Полицияға әйтер кәрәк. Әллә әйтеп тормаҫҡа микән? Сәләм, Данир. Сәләм. Ә нишләйһең бында? Саҡырттылар. Аңлашылды. Һуң үҙең нисек? Теге ваҡыт килә алманым, былай ярҙам итер инем. Ярай, булды инде. Енәйәтсене тоттоҡ, шуныһы яҡшы. Я, енәйәтсе Әбүзәр тип башыма ла кермәгәйне. Минең дуҫым минең атайыма атты. Ҡот осҡос. Тимәк, атайың яңынан тыуҙы. Шулай шул. Сәләм. Сәләм, Гөлгенә. Ә һин бында нимә эшләп йөрөйһөң? Аҙаҡ һөйләрмен әле. Ярай, мин китә торайым. Аһа, я. Гөлгенә, һин шул тиклем матурһың бөгөн. Иткә ауыҙға яңы һүҙ тип әйтер инем дәрс. Гөлгенә, мин беләмен әле ваҡыт түгел, тик әйҙә яңынан дуҫ булайыҡ. Юҡ, юҡ, һин ашыҡма. Ныҡлап тороп, тороп, тороп уйла, яраймы? Менә 10, 20 йыл үтер, һин анда кейәүгә сығырһың. Ә менә бер ваҡыт күҙ алдыңа килтер. 10, 20 йыл үтә. Һин анда ғаиләң, кейәүгә сыҡтың. Ә бына бер ваҡыт ултыраһың, иҫеңә төшә. Данир шул тиклем матур, иҫ киткес, ихлас егет булғайны бит миндә, тип уйлайсаҡ. Ярай, Данир, мин ныҡлап тороп-тороп уйлармын. Тик онотма, мин һине ҡотҡарҙым. Уйлармын тинем бит. Әйҙә.